Mina ngifuna ukukhuluma mina ngifuna ukukhuluma kodwa ngathi kunento engivimbayo la. Manje nginikezena umbhobho ngikonyuluke kunento engishisayo la. Nginikezena ipeni nephepha ngilobe kunento engidlayo la. Ngifuna ukubhala ngikonyuluke ngitshela umhlaba wonke ukuthi Inhliziyo yami ngivumele ngikhulume. Ingqondo yami ngilekelele. Khethe imfihlo sesiphelile. Ibitendli ngeke iphumele balele lisabalale igcwele libala kusile kulabalele. Sengifela ngekhathi iminyaka solonke lo mkhubo utawuphela nani kuphela. Lo mkhubo uyangikhuba futhi uyangicansula. Ngiyavuma ngintsandzana ngithandzeke kepha ngicela imphatho nelithamo. Aluma emva kushona kwabatali bami ngiphendvuke ngabasitsandzane la kuwo. Kwami nawe imphica abadzala kuyabaphica labadzala. Ngephasi kweliphahla lebatali bami ngiphendvuke ngabasisebenzi. Mina ngeke lakithi ekhaya ngisisebenzi ngiyasebenza. Inhliziyo yami ngivumele ngikhulume. Ingqondo yami ngilekelele. Khethe imfihlo sesiphelile. Mina ke wami umsebenzi awupheli. Usebusuku kusemini ngibekelwe. Malume unekufika njalo egumbini lami lekulala ngashena langa. Athi uTivu ukhathela ngembamba bambe la ngemuva emhlanje. Athi kimi ngikhumule temphatho ngoba ngidamfuthumela. Mina ke ngaphasi kweliphahla lebatali bami ngisigcila ngiyagciladwa ngisisebenzi ngiyasebenza. La kimi kulapho khona malume achitha khona inkanuko yakhe. Sengivala. Inhliziyo yami ngivumele ngikhulume. Ingqondo yami ngilekelele. Khethe imfihlo sesiphelile. None of the poets. mina ngifuna ukukhuluma mina ngifuna ukukhuluma kodwa ngathi kunento engivimbayo la. Manje nginikezena umbhobho ngikonyuluke kunento engishisayo la. Nginikezena ipeni nephepha ngilobe kunento engidlayo la. Ngifuna ukubhala ngikonyuluke ngitshela umhlaba wonke ukuthi Sengithule kakhulu ngibukela kudlala libukelo. Phela bathi umfana lo ongakali ufele embelekweni. Mina ke sengikhathele kufela ngekhathi njengeflask. Babe lomncane kunalokuncane afihlela kona. Lona uhamba ubelanga simatohweni. Kunamabhatilolo udlala ke bomnyameni banamakeli longicalako. Nangibathembisa ukuthi into kubikela bathembisa kungibulala bathi into ushiya lomhlaba. Nami ngitshela ukuthi kwababe kushiya umhlaba ngimncane. Kodwa namuhla athi ngingqayila wona kumshiya lomhlaba. Angithi sengikhathele kulomshikashikala bawudlalako. Lo mshikashikala bawuphushaka basaba baphushe eceleni ngoba mina sengiganele unwabo. Angithi lokwendeke bomnyameni ekhambe ngesikhathi ikhambe kuvele ekukhanyeni. Lona lomfana aphiwe badle embhalo ebhala inkondlo liphilisayo liyathi ngiphilise tingumphilisi. Futhi ngisinzisayo. Nguye ke lo hlupheko umfana utanhluphekweni by Pinda the Poet. mina ngifuna ukukhuluma mina ngifuna ukukhuluma kodwa ngathi kunento engivimbayo la. Manje nginikezena umbhobho ngikonyuluke kunento engishisayo la. Nginikezena ipeni nephepha ngilobe kunento engidlayo la. Ngifuna ukubhala ngikonyuluke ngitshela umhlaba wonke ukuthi siba lenkanyamba ngivumeleni ngikhuluma. Nginikeni umbhobho nami ngikonyuluke. Ningangibona ngihleka ngaphakathi enhlitweni kuphehla emalanga bemlilo. Siba lenkanyamba ngivumeleni ngikhulume. Sengithule kwanela nginikeni umbhobho nami ngigonyuluke. Ningangibona ngimuhle phambi kwemehlweni. Ngaphakathi enhlitweni ngisathane kade ke futhi ngabola. Ningangibona njalo ngelisonvo ngesonveni. Imbisi le igcoke isikhumba semvu. Siba lenkanyamba ngivumeleni ngikhuluma. Kule besifazane lengababulala. Ngalutfa bemanga bathi ngekubulala besifazane ngizoqeba empilweni. Ingadi besifazane bengichithisa hlokwemanti ngiyihlutela khona ebhaketeni. Ngimikise kulaba bemanga ngifuna kuqeba empilweni. Siba lenkanyamba ngivumeleni ngikhulume. Imathambe besifazane agqwele tintsabeni ngimi lengababulala. Hey ngabe ngiyachubeka ngiyathi into ngibeke emabala bengicela kugcina khona la. Lena ke ngilembongi liloba ngelisiba lendalo. Labanye baliba ngelisiba lekuthengwa. Laba ibida ngayo isibora the Poet. Imbo yasedlakala. mina ngifuna ukukhuluma mina ngifuna ukukhuluma kodwa ngathi kunento engivimbayo la. Manje nginikezena umbhobho ngikonyuluke kunento engishisayo la. Nginikezena ipeni nephepha ngilobe kunento engidlayo la. Ngifuna ukubhala ngikonyuluke ngitshela umhlaba wonke ukuthi hey lo kwayendvulo bamfu basavuselana ngalokusuka enhlitweni bahlekelele ngalokusuka enhlitweni hey kepha lokho sekwaba ngumlamvu nawulanza kadzeni bamfu bebaphila ngeliqiniso iqinisile nangithi lokho sekwaba ngumlamvu wakadzeni lokwaye matsha asabokotela mina ngiyakutshela maye indzaba yalomhlaba iyangihlaba ngekhathi enhlitweni
Lo mhlaba sewugcwele balingisi namuhla kanti kadzeni bebaphila ngeliqiniso. Kwahamba isikhathi bamfu balishintsha liqiniso. Bakuyenga ngekubukeka kwabo ngaphandle bakuphandle ungababoni kahle. Kanti ngekhathi kunyenti lokungekho kahle labakufihlile enhlitweni. Kadzeni kwakuthiwa tandla tiyagezana kepha nyalo sekwavama kukelelana nawudzinga lusito. Nembala bumvu sebaphela sengibathe ngiyabala ngiyabeka lemfo iyangilimata. Labanye ubabuka bamsulwa kanti basula kusolwa kwabo ngetinyembeti. Noma sewushonelwe lilanga ngangikhuluma imanga ukuthi ungasitakala. Ngobe bamfu abasathembi lufo hleze lufo lwabo lulahleke ngengenisa sihambi kabo. Kanti ke kubekuya ngami ngamagama ngiyantsiya ngawo ngiwabeka endleleni ukuthi alenye ilanga nihambe niwefe bamfu abakefu ngumkhulanhle the poet. Mina ngifuna ukukhuluma mina ngifuna ukukhuluma kodwa ngathi kunento engivimbayo la. Nginikeze ipeni nephepha ngilobe kunento engidlayo la. Ngifuna ukubhala ngikonyoluke ngitshela umhlaba wonke ukuthi angiphathe kangakhale ngifisa ukukonyuluka. mina ngifuna ukukhuluma mina ngifuna ukukhuluma kodwa ngathi kunento engivimbayo la. Nginikeze ipeni nephepha ngilobe kunento engidlayo la. Ngifuna ukubhala ngikonyoluke ngitshela umhlaba wonke ukuthi Ngikondlo ngikhulumele ngibhala. Inyanza ngile bathi ngemaloyo lemvo yemabomu. Lesi kwaba sinqumo sekubancuma lengasithatha ngingakani. Bangiduma mina bengingeke. Wangena ungenile la kuphunywa uphuma ngekuphunyula indlela lemfisha ekutinekele enzaweni yakhe ekuphumula. Kungemnanzi nakuhla lishone nalongenacala etandleni tami bafela. Bahlengetela kabuhlungu ingadi ibusapha kulonke ngimkhipha ngimfaka kuyafana. Mina ngife ngiphila ngiyathi niyatibuta ngiphume kanjani la. Nawe sengamthatha lo Jesu uyaphila vuma kuphiliswa lana sidinga impeshana. Na unikela umphefumulo wakho ngekuphelela konke kuphelele uvuma kupheleliswa mthathe lo Jesu uyaphilisa. Ngondlo ngikhulumele ngibhala. Sensha the poet. mina ngifuna ukukhuluma mina ngifuna ukukhuluma kodwa ngathi kunento engivimbayo la. Nginikeze ipeni nephepha ngilobe kunento engidlayo la. Ngifuna ukubhala ngikonyoluke ngitshela umhlaba wonke ukuthi angiphathe kangakhale ngifisa ukukonyuluka. mina ngifuna ukukhuluma mina ngifuna ukukhuluma kodwa ngathi kunento engivimbayo la. Nginikeze ipeni nephepha ngilobe kunento engidlayo la. Ngifuna ukubhala ngikonyoluke ngitshela umhlaba wonke ukuthi inhlitiyo igaya tiboti lingekhathi lami liyopha. Naku lilanga lingishonela yemini kukhanya kangisakuboni. Mine sengibethe yona inzilo kube kuyenteka ngabe ngithi ngizilile ngizila kanjani baba satendela kulo wami umntini. Uthena akakwati kondla inkomo atondlele lenye indvodza ngako ke utata ingenela kwesakhe sibaya. Ngicela mane ningivumele nje ngikhulume noma sengumzuzu ngikhulume ngikonyoluke lingekhathi lami liyopha inhlitiyo igaya tiboti. Ngibashiya nawe Nkondlo khuluma nabo by Slays ama2K the poetess. mina ngifuna ukukhuluma mina ngifuna ukukhuluma kodwa ngathi kunento engivimbayo la. Nginikeze ipeni nephepha ngilobe kunento engidlayo la. Ngifuna ukubhala ngikonyoluke ngitshela umhlaba wonke ukuthi Mina ngisele ngiyadibuta ngiyadiphendvula ukuthi leni kuphumelele labanemali kuphela. Phela laba labadla izambane kampondo ibona kanye baphumelele. Wena mhlaba wente sicebi siphendvuke inkosi kulabahluphekako. Ingani phela laba labahluphekako abavakali neze noma babhodla. Wena sicebi ngiso lesinempumelelo. Mhlaba kepha mhlaba awunamaqiniso. Impela mhlaba awunamaqiniso. Phela vele lulimi lelisindzako lesicebi kuphela. Ingani emindenini nasemimangweni kuvakala labanemali kuphela. Phela mhlaba wena awunamaqiniso ngoba vele uthe labafinya ngelimi lenkomo kude labangakubeka noma ukhulunywa. Imibono yetihlupheki ayivakali neze. Wena mhlaba ukhanze imindeni ihlakene wade wayihlukanisa. Mhlaba kepha awunamaqiniso. Ngabhala ngemcomva abhale ngenhlitiyo.
Ibe siyaloba lengane. Masotshadile. Mina ngifuna ukukhuluma mina ngifuna ukukhuluma kodwa ngathi kunento engivimbayo la. Nginikezeni ipeni nephepha ngilobe kunento engidlayo la. Ngifuna ukubhala ngikonyuluke ngitshela umhlaba wonke ukuthi kunento lehlala engihlupha njalo ebusuku mangilala. Ungathi yangilaya indlela lephinza ngayo. Mina ebuthongo angibadi, ngihlushwa ngumoya welithando. Angisathanzi ngalendlela lefika ngayo. Bengithi ngithole emacondzana lapha. Kepha indlela la ngaconze ngayo ukuthi ngiyamthanza. Sengidlale kwendlula ligama lekudlala. Njalo mangingedwa ngiva ngathi angisadeserve ukuphila kulomhlaba. Iyangihlaba lenzaba mangihlale ngicabanga ngayo. Ngiyafisa ukuyikhuluma manje ngesaba ukuthi batangitshela ukuthi indoda ayikhali. Kepha ngibuye ngikhumbule ukuthi umntwana lo ngakhali ufele embelekweni. Ngiyafisa kungafeli khona. Kepha ngenxa yokuthi sesaphila emhlabeni wekwehlulele, ngizothi ngibika indzaba yami. Esikhundleni sokuthi bangiside batongihlulela. Kungako ngihlale ngivale isifuba sami. Lo bhalile inkondlo nguye Junior the Poet in the name of God is life, because with God there is life. Mabaphile abantu egameni lemkondlo. mina ngifuna ukukhuluma mina ngifuna ukukhuluma kodwa ngathi kunento engivimbayo la. Nginikezeni ipeni nephepha ngilobe kunento engidlayo la. Ngifuna ukubhala ngikonyuluke ngitshela umhlaba wonke ukuthi awuphumule nawe sibale enkanyamba kade kwasuloba man by Studa Poet.